Bolsonaro e pen Brasil. En endro politikel. E Brasil e oa be votet e misere daouvil triwer evit dilen ur président Neves. Start e oa en endro politikel da c'houlse hag an dissurentez er vro zo bras ouspense. Evit gwir e oa diskret ar c'houbrenerez war loden vraz eus ar politikourien. Evit an abekse e oa bet toulbachet Lula da Silva bet président etre daouvil tri a daouvil eunek. Dan eiz war nugen avizere goude be a tapet ar muiani ver endrogenta e oa bet dilennet Jair Bolsonaro gant pem hag an terkant virgulen andregan eus ar mouechou. Piou eo Jair Bolsonaro. Ganet e Sao Paulo, kuzulier ker e oa bet Bolsonaro e Rio de Janeiro a dilennat kevriadel da roude. Peta a jom eus ar bloavechouze. Nebeud a dra war dachen na ragtresou lezen, daou e korf 6 vloaz war nugen, met dalchet e vez sonj kentor eus ar gwarzioù da eul e gomzou tagus grit d'ur ganadis, eus e irae sous an diktatouriez vilourel etre 1900 war a triugen a 1900 a pevar ugen, eus e jonjou war ar jahina, istor ar sklaverez hag an avel revidi. Daouz de gomzou e oa chilaouet aketus gant e loden vraz eus ar voterien. Da eul an dilenadego. Gant e gomzou e program dreiz frankizour hag ene preiziat, Jair Bolsonaro ne lakaio ket da loden vras a eus penou bras ar bet da zevel a du gantan. Donald Trump koulskoude en oa displeget en oa c'hoant da star da liammou ekonomikel a milourel etre ar stadou unanet a Brasil. En em laouenet e oa stadou all evel Mexico, Paraguay, Peru hag Italia eus dissor an dilenadego. Moradou a dud o doa lidet trer Bolsonaro diragedi e Rio de Janeiro pe estrejou Sao Paulo. A bremañ. Adalek a c'henta a viz gen ver daouvil nantek e kemero ar président Neves e garg. Ur vechem bannet an dissorc'hou en oa labouret var sevel e c'hoarnamant. Strollet evo ministrerezhou an argan an industriez a c'hent vers diavez evit sevel ur c'hour ministrerez ini an ekonomiez. Setu ar pez zo bet displeget gant Onyx Lorenzoni a vo e pen ar gwarnam an Neves sur mad gant izili virour war an dachen sokial a dreiz frankizour evit an ekonomiez. Neves so e oa bet roet da c'houzout neve feke daouzet ar kop pemp ar nugen gant Brasil.